Hallelujah. Esimeni sakho sintengantengayo ukuncancatheka kwakho uma sekufikile nebhodlela liseduzane lalela awukutshela ibhodlela uthi mamela la Andizi hayi ngoba ngistrong kodwa ngoba uJesu usengqobele so Andizi ngoba mina ngibuthakathaka kodwa yena unamandla Andizi ngoba ungqobele ngingakangeni kulesimo Andizi because i-aim yalesimo engidlula phansi kwazo is i-opportunity uNkulunkulu angipha yona of embracing his victory over my behalf. Andizi. Uma ukhona la ufana nami uthi Andizi uhleleleni ungani ungemi ngeenyawo simbonise uSathane ukuthi asizi hayi ngoba sinamandla kodwa ngoba yena engumnqobi ndikhululiwe mayibo kwinkosi ndikhululiwe ngegazi ndandiboshiwe ngamaketanga ndikhululiwe ngekazi ngangiboshiwe akasathana ngikhululiwe oh I am delivered by his blood once I was bound by the chains of Satan I am delivered. Baba siyabonga ukunqotshelwa ngegama lakho. Amen.